If I, let me tell you, Edward can go to where nobody cares in the family o. Wait, make she talk. Wamudiano Brown. No, we're not in the Eladian. Say your name and location. Then we know that you are close to the family. No, let me tell you. Even though I didn't mention my name. Make she talk. What is your name? If you see me, I use broken nose. My name na Esohe. Destiny know me. Okay. Confirm. I dey stay Germany. Okay. Now we are listening to you. Because you have to name your name. Mrs. Esohe of Me, I no dey even me. As you see me, if me see, if me see Edward, if me see Edward, Edward dey owe me slap. Are you a married woman? No, I'm not married. I'm single. Okay, what's your name? Mrs. Esohe what? Ebagwa of Slap. Esohe from his mother's side. Okay, from his mother's side. Okay, now we know that we are talking to Mrs. Esohe. Okay. Yes. You can speak on. But just take it easy. We are not quarreling here in this platform. No, we are not quarreling. So every time people will be saying Edward, Esther, whatever. Sometimes we just keep quiet and listen to the drama. Okay. You understand me? Yes. Normally, everybody respects Edward in the family. If she wants to go, let her go. Why not? Why not? What happened? Let me tell you. Let me tell you something. Eh? Okay. Nobody is a fool. Okay. You remember the saga that happened 2019? If Edward think the family forgive him, nobody forgive him. Forgive her. That's one. The saga, that 2019 saga. Let me ask. Oh yeah, wait now. For there now. Oh, okay, mommy, wait now. Let her. Mommy's in the house. Because who are Esther, Esther, a family ni yave ganya ri get Esther ma bia ye vani, but Esther ya respect it. Okay. Well, I give him a reason, eh? The reason is when time when Western yari got this, Esther yari got this. Edward, you know, that was you, no money, no be any, no back on that was. E ma tama we 19 year. Ovieni ke Precious the man say, Ovieni no that was. Okay. Ovieni no be any other was. Edward, you know what? Mama, what does I? Mama, what does I? Lare ni tama we. Maya efe, ohu maya hin. Nobody. Ikura ibongbe wu won me. Arwa o, odege. You might do understand. A destiny where me, Esther. Say what? That one is 99%, 100% yes. Okone what the kena ya wu no. E ma tama we 19. E ma tama we 19. E destiny, Esther. Esther nya, I will not get it. Esther nya, Esther nya destiny, Edward. Enoje, when no here do ke you wa, okay, do ke gbalu wa wa agbon. Wa agbon wa ri e ma tama we 19. Wa ri, wa Sister, sister o, sister o, do we no, ya we bi e na, we na ti, we na, ya we bi e na, we na ti mu nyo la ja social media. Hey, hey, mama, oh, mama, hey, mama, go and listen to me. Mo be invite we do gonna, mo we do gonna be, but ome mi opon wa use, wa ga, okay, no ke wa lu e, wa lu e yi ove. E ma ta we na ta. E ma ta we, we do I use it tan ya gbi ma gun a. We manero we bagwa can understand here. Uwu bo e get star love ese. Wa ye no water. Owu ri, una gbe repeat e women and women water. My sister, why we ti give ma be ne ya love ese? E ni mama bere. Why women no ya give money? Ma ya understand. E matter we na ta, e matter we na ta. We no do guana, we ma ete matter, we beat around the bush. Give us a point. The man I understand. You can talk. E ma, wa, get matter, get matter. Defend it. Make him understand when next time you have nice here. When I ya choose here. That is it. Him agwaleji. Why ti go on? If you ever go see what damn you go. This woman say wey dey defend Esther Double two, ah. Even though say How many wife you fit ask yourself? How many wife your pa marry? They go do you like that. Let Victoria talk. How many wife your pa? How many wife your pa marry? Destiny is from polygamous home. Na papa na polygamous, mama na polygamous. How you go come marry a person wey be their friend, wey be their family friend? They go do you like that. Mother, they go do They go do you like that. Destiny is a polygamous by nature. Mother, they go do you. Grandpapa na polygamous. No, because Grandmama na polygamous. Destiny marry Esther. Na because of Esther career, na make Destiny marry am. Dem go do you. Destiny na greedy person. Destiny na greedy person. Na because of Esther career na im make Destiny marry Esther. If una no know, na make una know now. Imagine the nonsense. Yes, na because of the career. Make you shut up your mouth. Come down here. No, no dey insult me. Who wan suffer? Na because of the career na make Destiny marry Esther. Career dey bring money come. Na if na you, if you see man wey get money, Destiny no want another man chop that money. Na make Esther na person. Dem go do you. Esther na person. Esther wey be a sick man. Esther na person. Wetin Esther be? Wetin Esther be? Dem go do you, madam. Dem go do you. Una go dey betray una sef. E no good. Dem go do you. Make dem share your husband for your hand. For this country wey we, for this world wey we dey, the marriage don reach 5 years. If you see dem share your, if dem no share your own, marriage wey never even reach 1 year, e never reach 2 years. Madam, anybody wey wan share my husband, some people no go wake up. Because I don marry. Esther na witch, na people na e come meet for inside. Anybody wey wan share my husband, go sleep, e no go wake up. Comot for your body. Na person carry my own. Dey support bad thing. I leave am for am, no die. Because you don't feel that way. You be Esther meeting member. You be Esther meeting member. Na Jamie here you dey. The man wey carry your Esther meeting member. You dey Jamie, na Jamie here you dey. You dey craze. You be Esther meeting member. The frustration na you carry for here so. Imagine the nonsense. That's why your husband frustration. That's why your husband. See evil, no go support evil. I go support evil. They talk say Destiny love Esther. Destiny love Esther. How Destiny take love Esther? Oviekia one, Oviekia one of Edo State. How Destiny take love Esther? Destiny na person. Juma do party, party for the past. Oviekia one of Edo State. Let bygone be bygone. Let bygone be bygone. You guys should stay on your own. Na man carry your own, na the frustration that you carry come. And you are a woman. Victoria, you no be Destiny family. You are a liar. You no be Destiny family. Na Esther, na Zion Esther na you dey. Na Esther meeting na you dey. Just wan come talk that one take defend yourself. All of una be. Na man talk so. I'm a man. I'm a man. Esther is a wrong. Esther is very, very wrong. Useless. Esther na husband snatcher. Very simple. Imagine the nonsense. You just want to come and defend Esther here. Which stupid job you take? You are a member of Esther meeting. A Zion, you be member of Zion ministry. Abi wetin I dey call am? Imagine. Imagine the nonsense. Tomorrow say your husband go marry another woman. How you go feel? How you go feel? Mana na do ato wo tin bagwa hin. Ọmọdé de family bagwa pa. E member, e member. Dey chop money na. I know say people pay for killer. Aga wo oku na. Awa ga mi oku. Make one person dey talk. Make one person dey talk. E no good. E say na because pikin na hold that for Esther for there. E no make sense na. You know why we dey attack am? Wait, e say na pikin na hold that woman for there. Okay, with that, e say na 2007 e take know Edward. 2007. Yes, 2007 to this time. Know how many years is that? E say he never buy motor. Edward don dey drive motor. E say be wan go draw tattoo for there. Go and look am for YouTube. E dey there. The interview. Na wetin e talk? They say why you marry Esther? E say before you marry Esther, e say no be small thing, na war. Oh, the truth why I'm up there, but no beg is that Esther and Destiny yani dey gbiyan for the business in here. A business in here, they need both of themselves because wa total wa re Esther see one, yes, or see one before King Destiny, but e wan blow we get here before Destiny came life for her. The answer is no. E wan blow we around the surrounding. Or my move it to outside. A Destiny also want move, or yeah, move it outside. So the both of them need themselves for their business that they are doing. Then I West Ham, West Ham, West Ham. Go by the next time in there, go ni very on before ke E Destiny ke la agbon ya blow ne na. E Destiny la agbon ya ne na for case one, he move around and another one, okay. Be one, I got in one, yeah, but the fame, my God, and I might meet those kind of people they meet with all to cross around to come up having this contact of outside. Okay, through Destiny. That means the both people, they need their self for their business that they're doing. You should just get that one clear. And Mama Edward Noro, Eri Fide, Esther, the both of them do different things. Not about a vendor, enemy vendor, a struggle, no, with me, you know. That one is just a pure thing. So you need to move across video, and Destiny needs somebody the hair across video so that I will be really see. I have 20 people. I wave our the remaining 18 or I will say the remaining 15. I will be here. 90 be me. I go no be me. Okay, body. 90 to la jawo. I will return. Okay, will be get okay. Go here. Omadeyo. So that is the deal. Area plus and minus to naya askuya naya is no. That is what. So we should just know those things. Okay, not by me go na no not by oh. Up by pull you not by gbere but one not by one will go down. Up by leave up by any not by one of the both of them. Their name will just go down. That is gospel truth. A boasting, the many boast we get on the media where I mean embassy ni eti we gba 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 gba. But what's it there on na? Any ma drop in any ma we drop or drop now. What's problem right now? I work I say before where nothing dey happen. But he said to the corner. Whoever said to the why see to say about your way because even my way trolley is a crime. A trolley is a crime, big crime, you know. We Nigerian na watani. So what set what senior say the main side of office in me. EFCC, the other one, what say when you have day to trolley. Are we gonna pay when nothing dey happen? Must want pay. Do you know the difficulties no raw? You gonna win, do I be? When to Europe be ya pay ya pay. When you know when nothing dey happen. Take me anywhere, nothing dey happen. I will get here. I read more de kino ma kina mo ese na etu e bi e. When can I lie? We go near Viola there. Keno wo kan e pipe kene ya na pe wote a o ke kan ya pe. Eta mu we vie ko na so pe wo ni. Ama mu we vie ko we pe wo. So I know these two people need themselves. We should just get it clear. Or the three of them need themselves, but mostly the two of them. Kakabo. No, what with the music thing? Because one of them is screaming manager. One is the artist, one is the manager, and the manager is the husband. So they need themselves to get the money to come in. They don't know. So get it clear. And again, I do agree with that defender one. Well, if you don't know, if you don't watch properly, you don't know this thing, you may not understand it. See, Daddy, Wesley, may your days be long, Daddy. Thank you. So Edward Vek, eh? Yeah, we no see I because the both of them now facts, now Daddy your talk. So the both of them produce. Hold on, we're forward. Okay. Yeah. We're gonna change it. What? Hold on. 1 million. Ima we no pa de le ko wa ti fi de yo no we se Baba Blue. A wa te fi we de ima we no pa. He wa ta we. Hold on. Yeah, Ivani. Yeah, ni de gbe for their business. Marriage. Hold on, my love. Hold on, my love. A marriage, the fire is that way. Na be argue, iya eva, iya me marriage, where iya winners, be maybe at a business partner. Wey dey be reason oh. Na business partner because why? Time business, you know, because I don't get now where you got the again, no, we are like, you want to be well, no, inciting, but they cannot go right on my time. But na te make several pa, I thought we thank you, Mike in Paris, because iya eva, iya we gbiyami. Onye ebo we contract marriage. Iya we gbiyami. And me, for me, oh, it sha, oh, I be test I pretend. What I we word pretend. Orugo word on in me, maybe me I pretend, but the other stand a musician, ni makan. Na war before you fit marry Esther. Beg the woman, beg the woman before the woman agree. Oh, he say the woman no gree. He say na war, no be small battle. He face for inside body. Make Esther come dey talk say with that thing, if for not put money for his head. Who does that? 2007, he say na he take no Edward. He wan draw tattoo. Edward get so he get money. Before you know. Now, hold on, 1 minute. He can't say your way. Anybody at Ladukun, do defend them and no like. Hey, mama, I want to What would I be? Victoria, no, abi? Èmi náà sì ní láyìn òdùkùn yìí mọ̀ wọ́n ní eighty. Ìmá eight Esther, ìmá eight Edward. Èmi náà sì ní láyìn òdùkùn. Ọgẹ́ ẹ̀ òbí kí ànúwàdó ata ni wá ẹ̀ Edward má gẹ́ anybody. Ẹja náà gà tí òbí kí ayé. Ọba tó òbí kí àmì mà náà bá ewu máa pa ọyẹ́ náà ọtún rẹ̀ nẹ̀bá. Ẹ̀yìn àmọ́ ẹ̀. Yes. Wẹ ọgẹ obi ekia adafo eno. Ọma gi anybody ni na do ario e obi ekia ni yo. But only the woman na we your TN star banner. Awi yo TN star, but ọma obi ekia ni onyo yi me yin ojuku mommy. Onyo ya me yin ojuku. Atu beg we ado ario obi ekia yo we. Obi ekia ge ne kere ni. Oni ma ko sign we, what the mabu we ade we. Wa una re we, side word or re side star. Wa kia gua. Who make sure we ugwan say. Tèmi, làjà tó a tẹ̀. Madam, gun. Wà á lè sá dẹ. Ìdẹ̀sí dọ́gba ẹ̀ ní pé ọ̀rọ̀ ẹ̀ ní gbẹ̀rẹ̀ kò ní ẹ̀ ṣáájú ọkọ̀ àríbà Edward. Iye mú kò ní gbòtò wa ní bẹ́ẹ̀ ni Destiny àrí Destiny àgbébọ̀yẹ sá bẹ́ẹ̀ àgbébọ̀yẹ sá ní náírà yẹ sá Destiny mẹ́rin kò fìyà yẹn yí. Àyè mi yẹ yẹ yà fọ́lẹ́. Esther ke Destiny dáná mú egbèrè àwéwí yẹn ìfàyè. Iye gbé kárí ayé yẹ gbé kárí ayé. Iye Destiny gbé kárí abẹ. Ẹ sọ fún ọ ní kíá ọ fún ọ wá ní kí. Ìgànnà Edward yà ẹ sáyọ. Ẹ sọ wá gbọ̀n yìí. Ó jẹ́ wa kí wọ́n rí okó náà kàlù okó náà wà kí wọ́n rí okó yàrá òkú náà ló mú sọ̀sọ̀ kò lùwẹ̀ kárì. Ọ̀ yàrá òkú lùwẹ̀ kò lùwẹ̀ kárì wọ̀ yàrá òkú. Ó yàrá òkú lùwẹ̀ kò lùwẹ̀ ká òkú ló ká bí etí ọmọ nẹ òwò ní ìwà máa ṣe yàrá ìgbà òwò ní ìwà wà gbọ́n nìyí. Like, wàhálà ọ̀. Adele biri go ni ya like. But kele mata yin si kele mata ro yo kele mata yin si ya. Ade mata ni tento ko mata ni o ya din. E la go ba ko so wa e ye yin go go ba wona ni wona wona be wa no me wona no te to ro wo ye ro wo do. Can you imagine when I down wo do we no down wo do ne go ya not coming to social media that bring down that woman down wo no be wo do so wo ro wo do ni. Again, you should go and pray. Really, yeah, no wo do la. Where are they wrong? It's wrong. I'm not going to Abeg, ne ya lobi, ne ya lobi, ba, before our, you cannot say that, bomu. Ze okpia no de koko kaka luwaro. Bo, sa ya mu destiny. Destiny na ro. Ara gbọ̀nà ya se ba. Ta von, ona ka me wo la re me die. Wa gbebe gwa nu me sa wa me na. Won gi ma gi me ro pa. Ulukie, wa, ufefefe, ihuwe. Ano di ono, omo no iko wodo. Ah, ni ya ri bo gwa no gbege. 'Cause Esther, why the destiny me, bo do pupa gologo na re wo. Mommy, oh, again, now we request the same wise. Lady man. Man, sorry, my love. No vex. Mama Johnny, I will go, Mama. God bless you. Ototo for my love. Ima, you know. But ma, you na re, man, I say, well, yeah. Mommy, mommy, laku, mommy. Deni mute. Ivana Musegbe for nonsense. Nya, nya, na full leg, nya, we like a 40 bag one. So make it you boy, but anyhow, na riti, kia no kwa no nekere no, u no kwa no, u gini we no. O deserve. Nyogi ewe no yang wina wo wa ma kai ma rewa. We fani Musegbe na. Musegbe. Ke no ma se no go Esther go, ke no ma se no go word go, just because of Okpeana. No ma ti dolo gwa, no fi bi e kere fana la wa. No you big go ni ya we na South Africa ma. Mo ri mi go be star control. Wa ngele mare to ta yo wo di ma. Be star ye o wa ju. But we no change. What you ro we di ma wa. That's the real answer. They cannot change na. Oro we di ma. Why be star ye? Mini to mare Okpeani, o no zaga o wa. Kodo o no mare we no vie no re wo. O wa da fun e. E we. Because I got roye di ma, e gi to ta jo wa no bege no di ona. 20 hours wo, 3 hours wo wa yi ni. But iye vana gba ro wa ni ba gba mare, ba na na wa no wo ve, o wa na o we, e na wo e ni. Na wo e we na. We no do feel it ani wo wa. O mi e we ba gwa ri ngwera ni iye va ike wo wa. Iye ki ro gbe me ni ki wa gbon. Igbina ya gbina, o we gbina ya gbe pa. Iye ite odo ite ko ere ya be ya ko e. E ba hana respect ada fiyan. A ka mi kwe vado a me live video kpia wi yan kpia. O ma ti dolo wa yi. A ko aro we no do aseto wo ma be dan no ka respect ba gwa. Any bana ati ba gwa yi ko. Anything na ri te. Ya kan yi we go na no we de. Na ma ti dolo wa yi. E da kan ta na. Gbe no ma ti dolo wa yi. E ya kan yu pe ge ba gwa. O ma get ye full egbe. Igieke vado agbina, ikwe vado agbina, okpia ni full egbe. Thank you for the wa Wesley or your, but me I ever mosegbe, me I ever we cage. Ay, ogo me ka bo. Egbe. Mi ya gi ube ba ni. Wa sha horo paro no ti Via. Or in ero wodo. Because emi no man me, or here set ya contribute. Emi no man me we life, or set ya bo man emi mi new day. Sisi yen no egbe, yen we lu do mo, or de e wodi wo wani. Ima wa we gogo do money or money or send me ya. Because igho afo. Egenede, e Nigeria meje, egenede. Okwo no re we bo ahin adogwi ma si mi odo. E family ni pe amo bo support because why? Iya ere dollar. So, August ya, igho ni no. O se ni ana love, natural love. Wa, Esther iye wa born because of ovi eson ami wa. Anerun e poverty, emi na anerun e no, e sin no. Wa mi e ma ni gele me go na, iye make noise uwebu. But e ma aro eso no ma te, ne te me the opportunity, ya na do me the opportunity. Igho ni o ka zin ya, ya ye wo mi o ka no da hon pia. Omo na, no da hon pia, wa egbe no ya, ya zin ya e, ya mi e no se no bia, ya agi ya sila sila. O zesta na. Okpia no agele bie na. Oye mu ọmwa afua, ama we na ama bie na. So emi ni e target ni. No ya e number one ye na ori yan e the first na ama mi e wu ye hi. Osalobua na ege de. Eva ni ohia na e ve ikpia. I said it, also in the Bible na ta they woe to that man. No put a trust in man. Okpia ma se na ye gbe ko. Okpia ni e bi unu omo na, o ma se ti lift e, ama okpia no ma bi e na. So yen to be on suppose ni, owe a kpo bo no wa, onwa ni onwa ni egbe. Egbe no Osalobua ya ki register oghe ni a. O ma o no bo so that ne fe na no sun ye wo he. Eyan sun we. Arun so ro ni ri okwe ne ri okwe ha. Iya ya having peace because of the man or setting and doing ya. E oda fi ya ma ese no ri okwe va. Forget about the money. E mo, e ihu aya, aya mature. O ma mature, pe ake do ri okwe va. And another thing here we tamuwa we, na Esther ma e marry. Because a boyfriend and girlfriend dey uniform, or ye job, because or ye ro why. Iye ido a live kugbe ne with the second wife, e ma na e re, iye gele marry. E gene secret ya do abege, e na marry from far. From far, a relationship a far distance. A secret e mo bo wa kie video. Aro wokpa na e di man na e re okwe vana di o ma easy. So anyway, ni tayo e ti re side anybody. But at least okwu odion or okwu odion, no matter what. Since o mana do die by the man mo bo jo okwu odion. Or isunu ne, you have no choice. Uwe, ibie ye va ne gumi agiyan. O viere ge, e tete me unu no ya guan. Ghe emwi ne girl na do ta nian, irẹn wa ta nẹ vbe public vbe ọmọ dọ ni yi vba. A ma vbe emwi na wẹ uwu owa, eke ne ẹgbẹ na i ladian do te egbe mwẹ vberriọ ni. So egbe ne mummy ka tae since vbe ọmwa i made mistake si gba eha nẹ, ọ do gha ziẹn vbe na ogie do bun gbe gu mwẹ wa ziẹn ọnrẹn, ọ vbe ẹre je vbe owa ni, ẹ tọ happy. So wa wẹ sẹ, ọni wẹ ne I vbe ta yọ, wa wẹ sẹ, wa dọmọ ni wan. God bless you. Wẹ sẹ ye. Come on. God bless you. Daddy Smith. Daddy Smith, good afternoon, Daddy. Lafun, I don call Daddy Smith come o. Dọmọ, sir. Mommy, he was in here, Havana. Wala, maybe I